Mréné, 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 ngandika. Rah, rah, rah. Dia penyu lah. Nyu sandal tu nyu sakit je mata nyu. Sandal domelnya kan. Ni, Pak. Wah, jemak, jemak. Sudah hilang sandal dia. Oh, apa yang nasi lebih tet tu? Ada nyu, ada saya. Kenyal ya, kenyal ya. Nyu, alih lu, Nyu. Pesta dia. Oh, ya, Pak, Pak. Baik. Ajak dulu. Komik ya, komik. Ya, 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 ya. Nah. Inggih, Om Swastiastu. Inggih, sinareng sami sané wénten ring Banjar Langsida, wewidangan Blahbatuh. Sareng sami mangda dadap, nggih. Napi mawinan wénten panyalonarangan, mangda sami uning. Boya raga niki selalu, napi wastané sakadi ngeso, nggih. Wénten napi wastané wadah. Nggih. Niki bagian dari seni budaya Bali. Nggih. Harus dilestarikan. Padakin uyak virus, nggih. Ya virus teka liu, magaé sing ngidang lian cicilané liu teka, gaé sing ada, panak uyut, nggih. Kurenan sing magaé semeng sanyo pegat magerengan, ampura. Da ja ada penyakit, tiap penyakit teka pasti, nggih. Pasti nika, mawinan penting mangkin iraga bangkit seni dan budaya Bali. Inilah ciri Bali. Nggih. Niki napi mawinan sapunika, sira ten uning ring Blangsinga. Nggih, Kaloktah. Nggih, malih wénten jembatan kaca. Luar biasa. Harumnya Blangsinga. Tepuk tangan. Nggih. Désané madan Blangsinga. Tapi artiné blang. Blang nika artiné kulit. Mawinan ngiring mangkin bening kulit iraga sinareng sami singa. Ratuning alas. Nak di Blahbatuh sing dadi getap-getap. Ah, kénten. Liak mara bedik niki. Oh, liak. Liak nang di luar niki, yang kayu mengkap ya. Aman niki, sami aman. Nah, asal nu ngidang makejang pasti hidup. Inggih, pateh lantur. Pamugia, Ratu Pranda, mawi ring griya sané suciang titiang, taler pamangku sinareng sami, lanang istri sané suciang titiang, taler wénten ring angga griya ulaka sinareng sami, jagi mangku taler sami sané wangiang titiang, raka rai taler ring angga puri, Puri Ageng Blahbatuh, taler puri-puri sinareng sami niki sajebag Blahbatuh, sané kasumayang titiang, tan lali ring warga-wargi sinareng sami sané tresna sihin titiang, sané sayang tiang. Sané mangkin titiang ayah riki ring Pura Dalem Blangsinga, dumadak dumadik Ida Betari suéca, mangda ring Blangsinga makmur, panjang yusa, taler gering lara mangda nénten wénten. Nika tetujon panyalonarangan niki nggih, nyomiang. Nyomiang sané kawasan napi? Lara roga gering. Tuh. Nika mawinan panyalonarang. Nénten mawinan sané mangkin, rahina mangkin, wénten mangkin sané ngayah niki. Niki sampun siap, nggih. Wénten. Napi mawinan sampun siap? Karena siap ngayah. Tiada yang lebih indah kita ngayah ring sesuunan. Betul? Nah, ya sampun ngayah ring sesuunan kenangan indah. Sami sané ngayah, boya ja penari kan ngayah nggih. Sané nonton pun ngayah. Adi kéto, kena magadang bareng tuh. Kan ngayah niki. Nah, ngayah magadang. Napi malih ring nemonin karya ring Pura Dalem. Nah, sané mangkin, umpaminipun ring Blahbatuh, mengkhusus ring Blangsinga. Umpamanipun sané seneng panestian, paneluhang, nggih. Nerang jana, padahal nyakit-nyakitang nyama, gitu, nggih. Nyakit-nyakitang timpal, nyakit-nyakitang, napi adané beburon yang ngelah kandang, ngelah bangkung kanti sing ngidang nyonyoin, sampi sing ngidang, mengko uyak, uyak liak, nggih. Wénten liak, wénten léak. Liak linggih aksara, léak lénga kén aksara. Ané lénga kén aksara niki, ngiring mangkin. Ah, kéto nggih. Tiang undang tuni pun tiang undang, tiang jam 10 pun undang tiang ring live tiang ring Warga Meteor. Liak internasional boleh. Liak internasional di Amerika, di juga ada liak ané beler-beler, ané membuat resah. Hadir, please come to Bali. Ya, Magic from America, Los Angeles, so apa kadén tu? Sing tawang bin tu. Please come to Bali, come to Banjar Blangsinga. I have watangan, ya. Apa dalam bahasa Inggris watangan ini? Tapi dah aneh. Orang meninggal. Dead. I have people dead. Oke. Kayak bang nih. Please come. Oh, ini celuluk menengok ni loh. Bedég suba bedég celuluk di Jembrana. Jegég suba jegég mara seluk sia macelana. Mati ya macelana celuluk, eh. Nah, liak Nusantara. Liak Nusantara dari Sabang sampai Merauke. Jikalau yang berilmu hitam, yang suka membuat sakit orang, please datanglah. Siap 24 jam selama hidup. Siap selama hidup. Niki saudara niki bék ni Warga Meteor masalahnya. Nah, selama hidup. Silakan Bapak niki nggih. Please datanglah. Nah, niku. Liak Bali. Negara. Dauh ngoyong. Tabanan, Buleleng. Bangli, Karangasem, Nusa, coba naik. Gianyar. Oh. Ané sing kena buat tiang orang teka pasti. Oh, yén nawang sing kena buat orang tu, dija kadén ia. Yén ia ningeh mai. Nah. Ané lingu kén aksara. Nggih, terus. Sing telah jani, bé mani dadi. Sing telah bé mani terus selama hidup. Nggih, jikalau sudah melanggar sastra, Warga Meteor, udah sah. Untuk memerangi yang bersifat adharma. Makna dari Galungan Kuningan adalah kemenangan dharma melawan adharma. Sura dira jaya ngerat lebur dening pangastuti. Harus habis yang bersifat destruktif daripada menyakiti teman. Keluarga, mari keluarkan ilmumu. Jikalau kau belajar, ya liak ban meli sing ngidang ampun. Liak ban meli, lak ya mai, pakai jengklok baru langit. Barak nih lo. Ada satak baru liak bocah bekedek dia. Sekan sebelum-belum ni demen liak mesti nawang ya. Liak ban maling jangan sampai jejak ya. Liak ban melajah ada ugig. Silakan. Mriki. Niki bapak telah nggih. Sing telah pun bapak niki, niki bapak masih. Yén nawang to liak buduh mai. Nggih. Bang bapak ya. Nah, nika. Bang telah punya. Niki. Kan waktu lagi nggih. Enten. Nah, nika sané lingu kén aksara, sané patut lingihing aksara. Wénten ring Sang Hyang Aji Kamrika, dadi ada liak. Dija tekan liaké, krana ya lingu. Hei, payogan Ida Batara Brahma dadi Begawan Mercukuna. Ngaé racun cetik. Ngaé wéda, ngaé desti. Aris mas mayoga ané madan dedari ireng. Payogané to medal sewalu nata ing nirah. Lah, oka madan Ratna Manggali kabéh panirana nglendi kuyang wek usya wedana. Nika Begawan Mercukuna ané nyegarang Begawan Kasyapa. Sira nika Betara Wisnu. Maraga Begawan Kasyapa larang kalima usada. Wénten usada, darmaning usada. Sang Hyang Kedep Sidi Mandi, Sang Hyang Kedep ring wading lidah, Sang Hyang Aji Saraswati. Sang Hyang Sidi ring madianing lidah. Sang Hyang Mandi ring tungtunging lidah. Ida Sang Hyang Pragan Parama Siwa. Yén sampun éling raga nunas ica ring Ida Sang Hyang Widhi, pastika slamet. Nika mawinan patut raga sané lenga-lenga niki ampunang. Yén dados ben, ampunang raga ugig. Ampura, mejang ngléak dadi nggih. Sané cep nyari iring ka bona. Yén ten berhasil, juang komando tiang niki. Tapi nyari, napi mawinan madan nyari? Pang idang mabukti. Nggih. Bulan Desember tanggal 18 tahun 2018. Sira nyaksiang. Waktu wénten ring Puri Ageng Blahbatuh, sira nyandang. Blangsinga nomor 1. Blangsinga nomor 1. Kambang, Bade, kambang. Tepuk tangan. Liak nyari. Taler punika, kabéh antuk réncang-réncang, kabéh bagulun ring Musen, taler ring Kahyangan Tiga, taler ring Blahbatuh, sami pamekas ring Bali pamukia nggih. Mawinan Bade kambang. Tapi mawinan harus yakinlah dengan budaya Bali. Yakinlah akan tatwa susila upacara. Sampun mundur. Ya sampun ada liak ugig-ugig, go mundur. Cak amah ya bareng. Kamu jangan liak bareng. Tapi ngeliak nyari. Ya kanti liak sama liak, liak sing rapri liak dange. Mawinan liak nyari penting. Mawinan patut mangkin iraga éling, ampura niki tiang live niki. Apa yang tiang live warga Meteor niki terus mengudara, dibagikan, dibagikan, dibagikan. Nah, nika. Mawinan napi mawinan? Pang terbukti Blangsinga mampu menunjukkan seni dan budaya dan melestarikan warisan budaya. Itu penting. Mawinan mangkin patut sira sané nglarang ugig, ampunang san nyakitang semeton, nyama napi mawinan manut ring lontar, kadi ilining banyu papania, utang pati sinaur pati, kasih ngulian raga nyetik nyama, ngalih pekakas, ampura niki, ngelah panak, ngelah cucu, bendan, kani makéto gelemné, ulihan parilaksanan ira rama ané menyinggung, ané melanggar sastra, ampura niki. Kala ada putra saji, ngiring sareng sami mangkin nyén sing penting. Nggih, nyén sing gedeg. Nggih, ampura niki, kéwala gedeg to samping nyetik timpal. To nyetik nyama. Napi mawinan nyama paling midah-midah nganginang ngawang pedalem nggih. Tiang sampun lebih kin 15 tali nambén nggih. Jak liunang kena cetik akal gedeg ja basang tiang berat nih to. Nggih. Engkal tiang sai ngeleng lain uluh tiang liak ané beler-beler to gitu. Kena yén mati tiang masiat nak maan swargan. Aduh nganjur to bangkén ku Sarjawa. Nggih. Sing perlu sing kabéh no, bang turak. Nggih. Oleh dia kadé, Gus. Yén aji séda. Entungang tukadé sing kékét pang ada amakin piye. Kalau beli nitu hidup suba mapitulung tekén nyamané gelem-gelem. Ni kenangan indah tampakin kuntulang layang. Sing ada luwih kéto. Sing ada luwih kéto idang nyegerang anak gelem. Pang idang seger, pang idang nyamané luung. Ya diatun beli, ya diatun aji gedeg sing kékét. Nyén ja gedeg kén aji. Ulin melajah ngeliak. Bang, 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 oh, aji. Cuma saja. Yé sing nawang lontar. Tuh. Pasti bocor negara hukum. Pasti mosel di penjara lek atiné. Ilmu édéngang. Iring mangkin amunika dumun. Nggih. Pateng liu aturé, liu iwangé. Iring mangkin sareng sami gayung bersambut. Mari lestarikan seni budaya Bali. Taler, iring mangkin gotong royong iraga sareng sami, sada suda sidi sadu sida. Nggih. Tatwa susila upacara. Iring mangkin gayung bersambut, pastika bersatu, Blangsinga jaya dan makmur selalu. Nggih. Amunika dumun, kirang langkung atur, maka suana ngunjuk lungsur. Geng rena sinampura aturang titiang, malih pisan, liak Blahbatuh. Sinareng sami nggih, akuda liuné. Sami. Liak Gianyar, sami. Iring, cedokan pisan. Banten nyanan lek atiné. Nah sing bisa ngeliak ajak empuk-empuk. Nggih, salah lawan nggih. Iring mangkin. Cedokan kawisayan duwéné. Mangda napi? Ngocihna. Taler jagaté rahayu. Moksartham jagadhita, ya ca iti dharma. Iring sinareng sami tunggal kayuné, nunas ica ring Ida Pura Dalem, mangda kapungkur wekas sami landuh, panjang umur, dirgayusa, langgeng urip, waras sehat, lahir dan batin. Inggih, amunika atur titiang, kirang langkung nunas pangampura. Pikerang uyareng, wénten kirang duénang sareng. Nggih, cukup langkung sambastra, nggih, wénten kirang langkung pangampura, nggih. Rahayu, Om Santi, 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 Om Rahayu. Inggih, mangkin lanturan niki pun kayang. Inggih, sané wikan niki nglarang anasti, nglarang jana. Niki énten mrasidang nyentokan niki mlebos ring sétra durusang ampun margiang sané wikan. Nggih, durusang ampun. Titiang nunas ring montor sami pada tiang. Nggih, nggih, pun kula malih niki. Kajebos ring sétra, durusang sampun sané. Ya, ya.